Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Aqkar Yeqsur zafkale ngae, dawqpae paelar ngae, pyeuflar parlar luf-eu garkawv deuq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma. Bawleq-eu nuikhanr siqnya khawf, bawleq-eu nuikhanr maqmr-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la? Diqgar yadaq-euq uqtaf, aqyawf-euq gar-anr nae taedov-awr, yaqkhav teughaq bawleq-eu gar-anr maqpar yamr-eu yawduq baw-eu mae. Teugar durni, Aqkar mirtsaq heu arsaq saq-eu tiqnan keuvlar nar, Miqyaer nuikhanr mrni Miqyaer-anr yaghoe yajan ni siqnya-eu khawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, aqjox-aer pyeuflar ta. Miqyaer khaeqnaeq gar yadaq-euq uqtaf, yarkhaq darnaeq gar yadaq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-awr, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr taepuf naeq-awr, mqmaq maqbyav yazir nuisar maqof ni, iqbuir buir-eu maqcaevler-eu miqdzaq dof-eu lanlanma-anr yapuf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq nuikhanr yamr-a laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr yaghoe, Miqyaer-anr yagaq, Miqyaer-anr yajan mae. Yawqha-euq yawlaeq iqbax yanoeq pov yanoeq par-awr, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif yapyeuf lar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif yapyeuf lar-eu mae. Heu mae, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daefle ngae nae iqbax-euq aryoeq anr mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-anr nae picaf luf-eu aryoeq mae. Aerkhawf, aqdui nae mrlaeq-eu iqbax lof-aer maqhuiq-ar. Aqdui-aq, teulof-aer mr nar, yawlaeq nga, yawhaiq nga, iqbax nga laer siqnya siqnya-aer mr-eu baqdanae laejae mae. Aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sher. Khaqmiq taqsheu, aqcawq-euq aqma-anr taqbanq, aqcawq-euq aqda-anr taqbanq, taqmur laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq jav mae. Aertaq-euq jav-eu lof-aer tsawrhaqzaq narhaq geuf-awr caw tae nga laq? Teumirnae maqnarhaq geuf-eu mirnae laejae mae. Maqsiq nya-aer mr-euq iqbax-aq, siqnya siqnya-aer mr-euq iqbax lof-aer maqhuiq-a. Bawleq tiq ghaq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr aqyawf-euq nuikhanr siqnya khawf, maqmr ni naqlaeq laeq-eu deuq-anr yawkhav khav-aer diq-awr taejae-eu mae. Aerkhawf, bawleq-eu nuikhanr maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu zaqkhav ghaq-anr-aq, diqpaq-aer ghae-eu khawf ghawqmya laf maqdiq ni or naeq-awr, aqyawf-euq gar-anr parbi mrtawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer khawf teulof-aer dur mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 15, yawhuiq 10 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlar meuq-anr khaeqnaeq-eu navmaqtser Miqyaer khaeqnaeq taef-a. Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlar meuq-aq, aqcawq-euq meuq deuq navmaqtser iqbax mr-euq meuq nyiq meuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nuideuq-euq meuq navmaqtser yadaq-euq mae. Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlar meuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae tiqpov taef-aer miqdzaq dofluf-eu miqdzar jarshuir deuq uqyaer yaer-eu lof-aer bi gale-awr, bipuiv byovjae jir-euq mae. Sawrdoq meuq Gawrmawrlar meuq khawr-eu khoer-euq tanqghof tanqjawr jav-eu daega deuq dawqtawvluf khawr-eu, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf, sanqlanq arbawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae lavcawv jir-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, iqnan aqdui daefluf-eu tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu laer aqdui-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Teumirnae, teugar durni, nymq-mr aqdui jawrluf-eu mirtsaq heu mir hawr-eu, nymq-mr javluf-eu mq heu tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mq khawr-eu mir-anr lavcawv-eu miqdzaq nae lavcawv ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, mirtsaq pyurshuir maeqnan maqaer, byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan yaefler taq-awr, cantae luf-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maqjan-eu deuq-or, yanr-awq. Tiqjawr-iq teulof-aer maqkeuv lar-a laer, nuima huiqhuiq-aer yawdaef taqdaef. Maeqhu maeqnan paw yawmuiq-aer hawghae-awr, maeqnan paw hawkhof le sher. Sawrdoq meuq Gawrmawrlar meuq aqjox-aer pyeufdzeur yaf-euq Jarlif lafkhoer aqdui bi dzawgeuf ni maeqtaq-euq mae. Maqnoeq maqdur-aer yawdaef tsaqdaef. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer maqbyaer-a, maqngaer-a. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Teumirnae, iqnan mirtsaq-euq khoertav doeni-awr khawghae ngae, mirkhanq sarkaq parlar luf-eu gar mawrluf ma lor. Nymq-mr keuvlar luf-eu shaqzanq jeq dawqtawvluf, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr taeluf-eu taefmae. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq arnan nanma, arnan nanmuiq-anr dawq-eu taefmae. Teumirnae, arnan teunan aqdui maqsiq nya-eu mirnae, teunan keuvle ngae, aqdui maqya daq ni, maqya shaq ni, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr laeqhmq taq-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq ya caer mae. Jan-eu baqdanae Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar gar maqya daq ni, yabuq yir-eu uqtaf, Miqyaer aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 12 47 hawr-eu 48, yawhuiq 12 47 hawr-eu 48-anr hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer taf nya laer haw. Aqdui maqsiq-aer mrlaeq-eu iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf mae. Yeqsur kamr shir ngae, aqyawf darkawq lafyaq-anr ngeuqluf ngae, aqjox-aer guiqlanq shar-euq ta. Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mrluf-eu jeq-anr aqyawfmaf maqsiq nya-a laer shar-euq mae. Teumirnae, maqsiq nya-aer mrlaeq-eu iqbax-anr Miqyaer maqnoeq taq-a. Nawr noeqpov noeqpar ngae nan, Miqyaer nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Tiq ghaq tirghaq jaqbu jadoer-eu Miqyaer-anr muir-eu aqcawq-anr ngaeqcoeq aercoeq-eu yawqhar yawqha taqhuiq-eu khanqsaer jaev-eu yawhaiq jeq mr-eu gharduq khavkhav ni sharnoeq-eu aqda aqma aerdawq maqnarhaq-eu heudeuq khawf anr-eu mae. Noeqsiq nya-eu nuima maqanr-a. Sarjax maqyif-a. Khoer uqtaf, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqsiq nya-a. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq shir-eu geur mae laer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aercaev taq-euq aqyawfmaf siqnya mae. Aerkhawf, aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu maqbyaer-eu uqtaf, khoerlof-aer mrcaw-eu tsawrhaq deuq-anr nuima tsaq-eu mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-aq, Morseq nae bif-eu zanrdawq khofdawq maqjav. Aqyawfmaf zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer iqbax mr nar, zanrdawq khofdawq-anr maqtaf-aer yaluf yasher taef-a. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, iqbax mr nar, zanrdawq khofdawq lafkhoer kharaer taq-eu lof-aer yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq zanrdawq khofdawq-anr yagaq-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler-eu maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer mr-awr nae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-aq, Morseq nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq maqjav. Aerkhawf, aqyawfmaf noeqsiq nya-awr, zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer daeftsaq nya nar, aqyawfmaf-euq nuinoeq siqnya-eu nuima-aq, aqyawfmaf-euq zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf daef-eu jawr-eu khoer-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer zanrdawq khofdawq bofanr taq-eu gar dur-eu garkawv sarkir kamq luf mae. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer zanrdawq khofdawq bofanr taq-euq gar dur-eu garkawv, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer siq khawf sarkir kamq luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov nav aqyawfmaf nae mr-euq tsaq mae laer aqyawfmaf-euq nuinoeq khoer-aq, aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, tiqpov nav maqtsaq-a laer aqyawfmaf-anr pyaerluf mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aermawf-eu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-euq nuinoeq khoer-anr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer yarkhaq dar ngae nan, khoerlof-aer dar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf dzeurlar ngae, Yeqsur-anr jaqbu jadoer-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jan-eu jeq maqanr lar dan-euq yawkaq, yawqha mrluf-eu jeq-anr maqtser pav nya-euq baqdanae, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer-anr Yeqsur-anr maqsiq nya ngae, muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu ghaqkhav duidui-eu tiq ghaq mae. Aqyawf Kalizaq deuq-anr muir-awr saef-eu uqtaf, pafkuv-anr khawf dawv haw-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr arnavni ghawqshaq gaqnaeq-eu nga. Maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaeq-eu jeq-aq, diqpaq-aer ghae-eu gar yadaq-eu khawf, ardzaeq-aer maqdiq nar naeqni taqnaeq-eu mae. Teumirnae, aqyawf noeqpov-awr janlar ngae tiqjawr-aq, aqyawf nae aqcawq-anr khaeqnaeq-eu lof-aer, aqyawf khawf aqcawq nae khaeqnaeq-eu gar yawkhav-aer yadaq-euq mae. Aqyawf khawf, Kali-euq gharduq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-awr, ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Aqdui khawf, ghaqkhaer Pawrluv-anr durni dzeurlar ngae, Yeqsur-anr maqjan ni nuima ghanr-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Kalizaq deuq-anr muir-eu tiq ghaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer noeqpov lar-awr, Kali-anr janlar nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, maqaer jircoer-eu guiqlanq saevdav naeqlaf-awr, Yeqsur Kali lafkhoer ya-euq jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe mae laer aertaq-euq khoer-aq, tiqbyan tiqlof hageuf-awr, jan paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar-aq, iqbaxzaq deuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ghaq, ngaq-anr Yeqsur Kali nuima ghawqmanrni taq-awr or dzeur naeqlaf gar keuvni, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Khoer-aq, arnan aqyawf-anr janlar-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr ya-euq tsawrhaq deuq bi dzawgeuf-eu gharduq pyeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer marmarni Miqyaer pyeuf-eu, maqsiq nya-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqhaw mawr nya-eu mqmaq maqbyav yarzir sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq hawr-eu, yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq baq-eu lafkhoer murjur jur-eu jeq-anr yatanq puq-eu mirnae, maqyaef maryaef-aer mrbanq-eu iqbax-aq, siqnya siqnya-aer mr-euq iqbax lof-aer maqlaejae-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 12, yawhuiq 19 yawnyir 12 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Yawqha yawqha yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-euq ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer tsiqshawr naeqlaf. Siqnya-awr mrlaeq-eu jeq-anr maqya mrni khanqlanr naeqlaf-awq. Iqbax nae taqbi uvlanr naeqlaf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yadzeur-ir taef-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 31-awr 34, yawhuiq 22 yawnyir 31-awr 34 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Sirmoq-anr aernaeq-eu, Sirmoq-or, Sirmoq-or, hawtaq-awq. Caer-anr bawshawr-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer siqduq larni naef Saqdaq nawmaf dawqtawvluf-anr lawqhaw-eu laer aqkawq-aq yataq-eu mae. Aerkhawf, Sirmoq nawr jan-eu jeq-anr maqya byaerdzaeni ngar guiqlanq sharluf ma. Nawr noeqpov-awr ghofkhof lar ngae, nawq-euq cawq zaqlanr deuq-anr ghaq bifnaeq-awq laer aerngae, Beqtuvluv Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, ngar-aq, nawqnaeq-aer tiqkawv lof-aer pavkuv-anr maqaer, shir-eu gar maqaer, tiqkawv lof-aer ir-eu laer laeqhmq taq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawr nymrcif yapoer maqdoer lar minav-aer nae, ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv maqdaef le minav-aer nae siqjir mawrjir luf mae. Heughaq daefle-awr aqmyan keuvni mirtsaq khoertav yajawr-eu, heughaq-euq zir lafkhoer heumyan ni keuvlar ngae aqjox-aer pyeuflar-eu, aqyawf-anr janlar-eu ngar laq, maqjan ni jirjir-awr, daq-euq siqbuir lanma-anr ir-eu nga laq laer dawqtawvluf siqjir mawrjir luf mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawdaef daef-eu yawqha-euq zir yawqha aqmyan keuvni yadaef-awr, aqmyan yashir-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya nga-a. Yawawq awq-aer maqshir siq, ghawqmyanrni daefle siq, heulof-aer mr-awr, heulof-aer janr-awr, smrmuiq muiqlar-awr, yawbyawq byawq laer daefla laer taef-aer noeq-eu mae. Yawqha-euq zir gharduq tiqjeq-iq maqshar noeq-aq, yawdaef daef jaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae, yawdoer jeq keuvle-awr yashaq taef-a. Noeqlar ngae-aq, shir-eu mirkhanq daq-euq siqbuir lanma-anr gar anr shaw-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir yashaq mae. Jarlif yawoer lafkhoer hawngae, noeqcaev-awr mr-euq iqbax gharduq lawshawr-eu jeq maqjav. Maqnoeq gar mrlaeq-eu-aq, nuima huiq-eu lafkhoer mrbanq-eu lof-aer maqhuiq-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq-anr yaqhaw-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer jawrhaw-awr, mq khoertav nae oe-euq Miqyaer nae bif-eu lafsawq-eu yawkuir yamyof haw-awr, aqcawq lof-aer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqhaw-eu tiq ghaq, jan-eu jeq-anr byaerdzae dzeur-euq deuq-aq, iqbax noeqpov-eu tsanr-anr aqjox-aer par ghofpov khoflar nya nmr. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer dawqkawq arnavni muiq-eu garkawv aqyawfmaf yasiq yamawr duq-eu khawf, jan-eu jeq-anr byaerdzae-euq mirnae, par noeqpov-awr ghof khof lar-eu laer aer-eu ghaq maqpar awq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ghaq-euq mirtsaq, dirdaq-aer iqbax parmr davlef nar, iqbax shawr-eu lawr-eu saer-eu jeq maqpar baw mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, Yeqsur-euq kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.